Audience Group et ORTB vous offrent Quoi acheter. Bonjour, merci d'être sur votre émission Quoi acheter. Aujourd'hui, j'ai un message pour deux groupes de personnes. Alors, le premier groupe, je voudrais dire un grand merci à nos chers téléspectateurs, ces personnes-là qui nous rencontrent dans la rue et nous disent : « Ah, nous aimons votre émission », ou me demandent parfois : « Et votre sœur Rachi, comment est-ce qu'elle va ? » Elle est là. Rachi, bonjour. Bonjour Edwige, bonjour à nos charmants téléspectateurs. C'est toujours un immense plaisir de vous savoir scotchés à ce programme. Merci de nous préférer. Alors, c'est ma sœur, c'est Rachi. Et puis, merci à tous ces téléspectateurs, comme je le disais, et merci également à ces parents-là qui nous suivent et qui sont contents de nous voir parce que nous sommes des femmes, nous menons donc cette émission. Je voudrais vous dire que vous devriez envoyer vos enfants à l'école. Les enfants ont droit à l'éducation, surtout les filles. Quand vous avez des enfants, des filles surtout, aidez-les à aller de l'avant dans leurs études. Et bien voilà, installez-vous, je vais recevoir pour vous le tout premier partenaire. Et parlant d'éducation, parlant d'enseignement, je reçois pour vous, ou nous recevons pour vous aujourd'hui, Monsieur Hilaire Capochichi. Il est le président fondateur de l'ESGT Bénin. Ce sera avec vous, Rachid. Bien sûr, j'ai le plaisir et surtout l'honneur de présenter le promoteur de l'École supérieure de gestion et de technologie, Monsieur Hilaire Capochichi. Bienvenue sur Quoi acheter. Merci, mesdames les journalistes. Alors, avec vous, nous allons parler de ESGT Bénin. Qu'est-ce que c'est ? ESGT Bénin, c'est l'École supérieure d'enseignement technique et professionnel. Nous sommes à Cotonou, à Vendoko, Carrefour Sika Toyota. Et nous sommes encore à Porto-Novo. D'accord. Oui. Donc, ESGT, c'est une école supérieure qui propose des filières de formation. Oui. Alors, j'ai envie d'étudier à ESGT, par exemple. Je suis un nouveau bachelier ou une étudiante qui a envie de continuer ses études à ESGT. Quelles sont les filières dont je dispose ? Merci, madame. Nous avons plusieurs filières. D'accord. Nous avons des filières de licence et de master. En licence, nous avons près de 12 filières. D'accord. Nous sommes autorisés pour près de 12 filières. Nous sommes autorisés en secrétariat de direction et banque finance, D'accord. marketing, communication et commerce, et management des ressources humaines. D'accord. En audiovisuel aussi, nous sommes autorisés. Nous sommes autorisés en hôtellerie, restauration, tourisme. Nous sommes autorisés en administration générale et territoriale. Nous sommes aussi autorisés en génie informatique et télécommunication. D'accord. Nous sommes autorisés en gestion de projet. Nous sommes autorisés en finance, comptabilité et audit. En master aussi, nous sommes autorisés en administration et gestion des ressources humaines, en marketing, communication et en finance, comptabilité et audit. C'est donc une panoplie de filières que vous proposez à vos étudiants. Alors moi, Absolument. j'aimerais bien savoir comment ça se passe. Si j'ai envie d'étudier à ESGT, est-ce qu'il y a un préalable ? Est-ce qu'il y a des conditions ? Oui, il y a des conditions. Il faut avoir d'abord le bac. Normal, c'est la première condition. C'est le minimum. Oui, oui, il faut avoir le bac. Et si vous avez votre bac, bon, vous pouvez vous inscrire à l'ESGT Bénin. D'accord. Oui. Donc, dans n'importe quelle filière, c'est à moi de choisir. Est-ce qu'il y a des orientations, par exemple ? Oui, il y a des orientations. Nous avons un comité pour ça. D'accord. Alors, à ESGT Bénin, c'est la qualité et la rigueur dans les formations. Et justement, vous venez de recevoir deux trophées Bénin School Award. Oui. On en parle ? Oui, c'est la preuve de l'efficacité de l'enseignement à l'ESGT. Nous avons eu deux trophées et nous sommes premiers au Bénin en secrétariat bureautique avec 16 de moyenne. Nous sommes également premiers en marketing, action et communication. D'accord. Oui. D'accord. Je suis sûre qu'actuellement, il y a quand même beaucoup de personnes, beaucoup de jeunes étudiants, de nouveaux bacheliers qui nous suivent en ce moment même. Est-ce que vous avez un message à leur adresser ? Oui, bon, nous disons aux jeunes bacheliers de nous faire confiance, comme l'ont fait déjà certains et qui n'ont pas été déçus, de nous faire confiance et de venir à nous. Nous avons de bonnes choses pour eux. D'accord. Parce que tout le monde n'a pas les moyens. Et nous avons réservé pour ces jeunes, surtout ceux qui n'ont pas trop de moyens, de pouvoir s'inscrire aussi dans une école supérieure privée. D'accord. Donc, aux nouveaux bacheliers, ils n'ont qu'à venir à nous. Et justement, pour venir à vous, oui, il y a des contacts ? Oui. Ils n'ont qu'à appeler le 96 82 81 63. C'est plus rapide. D'accord. Vos sites sont situés où actuellement sur le territoire ? Bon, comme je l'ai dit, nous sommes à Cotonou, au carrefour Sika Toyota. Tout simplement. Voilà. Et pour ceux-là qui ne se retrouvent pas, il suffit juste d'appeler, on rappelle le numéro. 96 82 81 63. La prochaine rentrée à ESGT Béna, oui, c'est pour quand ? Bon, pour la deuxième année de licence et troisième année, c'est pour le 15 octobre. Prochain. Prochain. D'accord. La première année, c'est pour le 29 octobre prochain. D'accord. Et jusque-là, ceux qui n'ont pas encore eu la possibilité de s'inscrire peuvent toujours le faire. Absolument. Merci beaucoup, monsieur Hilaire Capochichi. Je vous remercie beaucoup. Merci beaucoup, monsieur le président. Merci. Oui. Et je n'ai pas eu à dire grand-chose parce que je connais bien cette école. D'ailleurs, ah oui, j'ai mon fils qui est là et il s'en sort très, très bien. Ouais. Vous savez, j'ai pas de grands moyens, mais quand même, mon enfant va à l'école. Merci, madame. Merci beaucoup, et je vous en prie. À la prochaine. Ok, alors. Merci. D'accord. Oui. Nous passons à notre partenaire, mais avant, la publicité. Alors, si à chaque numéro de Quoi acheter, nous vous proposons des parcelles sécurisées à acheter, c'est justement parce qu'aujourd'hui, c'est une nécessité d'avoir un lopin de terre quelque part. Aujourd'hui, je voudrais vous présenter la société Terre d'Espoir et Construction, et ce sera avec mademoiselle Vidjoni Joy. Elle est l'assistante du directeur général. Bonjour. Oui, bonjour madame. J'espère que c'est ça le nom, hein ? Oui, c'est ça. D'accord. Joy comme la joie. Voilà. Bienvenue. Merci. Alors, vous ne serez pas seule, vous serez assistée, bien sûr, de Tonton J. Bonjour. Comment allez-vous ? Je vais très bien, merci. Décortiquer. On va décortiquer là, c'est quoi encore ? Alors, avec vous, Miss Joy, nous allons parler donc de la société. Présentez-nous Terre d'Espoir et Construction pour ceux qui ne connaissent pas encore. Alors, Terre d'Espoir et Construction est une société spécialisée dans la vente et achat de parcelles neuves ou bâties, les prestations immobilières et diverses, l'élaboration de projets de construction, le suivi et le contrôle des chantiers de construction, les dessins de plans. Et bon, en quelque sorte, Terre d'Espoir et Construction gère tout ce qui concerne l'immobilier, au fait. Tout ce qui concerne l'immobilier. Voilà. D'accord. C'est de l'acquisition de parcelles jusqu'à ce qu'on ait sa clé en main pour rentrer chez soi. Tout à fait. D'accord. Alors, c'est quoi les offres, en fait ? Alors, en parlant des offres, nous avons des produits agglo à partir de 2 500 000. Ouais. Oui, à 800 mètres du goudron. À Djrébé, à partir de 1 700 000 à 500 mètres du goudron. À Rêvié, 2 500 000, juste derrière l'arrondissement. Oui. Et Akassato, avec 4 500 000, vous avez déjà votre parcelle recasée et toutes les conditions sont définies. Akanzoupa, à partir de 3 500 000, oui, vous avez votre parcelle au bord d'une voie principale. Agbaou, 2 500 000, oui, et au bord d'une voie principale au niveau du CEG Gbèdodé. Voilà. Bon, voilà les quelques offres que vous avez. Voilà. C'est vrai, c'est bien d'avoir, hein, des terrains bien situés et tout et tout, mais la sécurité, qu'en est-il exactement ? Est-ce que vous avez une garantie ? En fait, voilà quoi. J'ai besoin de garantie parce que je veux avoir un terrain avec vous. Tout à fait, vous avez raison. Déjà, avec 3 ans d'existence, je pense qu'avec Terre d'Espoir et Construction, il n'y a plus de problème. Parce que nous travaillons avec des autorités compétentes du domaine. Nous n'achetons pas n'importe quel domaine et nous nous vous assurons qu'avec nous, la sécurité est garantie. Est garantie. Et voilà. Ouais, ça me rassure. Alors, qu'en est-il en fait de ceux qui sont en train de nous suivre actuellement et qui veulent un message fort de la part de Miss Joy pour se décider ? Alors, j'invite la population béninoise parce que, et même celle de la diaspora, puisque nous avons déjà beaucoup de clients qui nous ont fait confiance depuis l'étranger. Et nous invitons également celles de béninoises qu'elles viennent acheter chez nous. Parce que avec nous, c'est l'assurance totale. Ouais, oui. D'accord. Et qu'en est-il de la situation géographique ? Comment vous retrouvez sur le territoire béninois ? Alors, Terre d'Espoir et Construction se trouve dans l'avant de la mosquée qui est au bord du goudron, non loin du marché d'Akassato. Déjà arrivé sur l'avant, vous allez voir notre plaque qui est implantée et vous pouvez contacter le 91 01 13 57, le 91 01 13 57 ou le 66 23 30 30, le 66 23 30 30. Et pour la population de la diaspora, ils peuvent nous écrire sur notre WhatsApp sur le 00 229 96 99 42 35. 00 229 96 99 42 35. Et pour nous joindre sur Facebook, vous pouvez taper Sovitech, SOVI, SOVI plutôt, espace TEC. TEC. Sovitech. D'accord. Maintenant, nous avons une annexe à Cotonou. Justement, c'est ce que je voulais demander. Pour faciliter la tâche à ceux qui vivent à Cotonou. Donc, nous avons une annexe à Sainte-Rita, en face de la banque BCIC, au deuxième étage. Ok, super. Oui. Arrivé là, vous pouvez contacter le 91 01 13 58. Le 91 01 13 58. Ou le 66 23 30 30. Le 66 23 30 30. Merci beaucoup. Alors, le besoin de terrain ne se limite pas à ceux qui parlent français, hein. Tout le monde peut s'acheter un terrain, n'est-ce pas, tonton G ? Wá bɔ. Vǐ ɔ́ ɖo xó ɖɔ bɔ nyɛ lɛ́ ɖo nyi ɖe mɛ ba kú wɛ. Abɛ xɔ gbɛtɔ́ lɔ dá mɛ ɖe lɛ́ɛ mɛ. Dá mɛ nyɔ́ ɖɛkpɛ lɛ́ɛ bó wá dá mɛ kan ɔ́ mɛ nɔ lɛ́ jɛ gǔdo yětɔn. Terre d'Espoir et Construction. É ɖɔ xwe ɔ́ kún ná fó, 2018 kún ná fó, bɔ hwi ná gɔn nyǐkɔ ɖó ó. Ényí mɛ ɖěbǔ wɛ ɖo gǔdo towe ɔ́, hwɛ kún nɔ ɖó ayǐkúngban ó ɔ́, bǒ ɔ́ flá égbé, tánti wɛ a, famille tɛ́ mɛ yě ɖe. Terre d'Espoir wá, bó ɖɔ hwi ní ɖó espoir dó émí wú. Éeǒ, azɔ̌ wɛ nɔ wa mɛ. Gbɛtɔ́ ɖíe, ní mi sɔ́ akwɛ́ mitɔn sɔ́ jó nú tánti ɖé, fofó ɖé, famille ɖé bó ɖɔ è nǐ gbá xɔ nú mi ɔ́, énɛ́ mi nɔ wá xwé bɔ afɔ mitɔn nɔ tɛ bɔ mi nɔ ba zɔn nɛ́. Terre d'Espoir ɔ́, xwé ɖé wɛ ka nyí bɔ yě ɖo gbějí ɔ́, yě ko tunwun, yě mɛ ɖo diaspora lɛ́ɛ ko tunwun bó nɔ sɔ́ akwɛ́ sɛ́ dó e, bɔ é nɔ gbá xɔ nú yě, bɔ é nɔ xɔ ayǐkúngban ɔ́, bó nɔ bló plan ɔ́, bó nɔ nɔ xɔ ɔ́ gúdo bɔ é nɔ gbá, bɔ é jɛ te kpowun ɔ́, é nɔ hɛn cávi ɔ́ lě mɛ ɖu loterie ɖɔhun bó nɔ sɔ́ dó alɔ mɛ nú mɛ, bɔ é ko ɖó jiɖiɖe dó wǔtu tɔn. A ka yi mɔ yě ɔ́, a nǎ vɛ́ nǔ dó yě, gbɛtɔ́ kéwún kéwún ɖé lɛ́ɛ wɛ, bó ka ɖó yěɖée sísí, bó ka ɖó yě gbá adɔ dó sɛ́n to mǐtɔn mɛ tɔn wú, bó ylɔ́ hwɛɖɔtɔ́ lɛ́ɛ, bɔ yě lɛ́ dó yě. Notaire wɛ a, a xɔ ayǐkúngban yě sí ɔ́, notaire wɛ a, juge wɛ a, yě ná nɔ te bó bló wěma towe nú hwi ɖésú ná vo. Bɔ é lɛ́ mɔ kpɔcɔnu tɔn din ɖɔ émí ní sɔ́ kpɔcɔnu ɔ́ kɔn nyi axi jí. Fítɛ́ mi ná lɛ́ mɔ kpɔcɔnu ɔ́ ɖe? Nǔ wɛ nya mɛ. A yi Zɛ̌kan mɛ ɔ́, bɛ́ sín 300 000. A ko ɖó ayǐkúngban. Ɖo Zɛ̌kan mɛ, nyí Gběhan mɛ, nyí Bǔbúwa mɛ. Bɛ́ sín 300 000 a ko ɖó ayǐkúngban. A yi Sɛjɛ ɔ́, Sɛjɛ mǐtɔn ɖo Zǐnví e gúdo fínɛ́ bó ɖidó nukɔn kpɛɖé ɔ́, 150 000. É su bó ná xɔ ɖo ɛnɛ bó nyi hweví bó nyi kanlin lo. 150 000. A mɔ ɖɔ mɛ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, yě ɖɔ xovɛ́ kún ná ɖo ya dó nú mɛ bó ná ayǐkúngban ná lɛ́ dó ya nú mɛ ó. Mi kplé akwɛ́ mitɔn, mi jɛ pain ɖu jí lobo xɔ carré, ɖó carré wá 150 000. Hwexónu wɛ nɔ mɔ mɔ̌, din ɔ́ é jɛ é ká yi báká bó ɖɔ mɛ ɖokpó ɖokpó ní ɖó tɛn tɔn mɛ. É ná cɛ nú we, Terre d'Espoir, a nyí fí ɖé a ba yi xá Siɔ́n, ayǐhɔ́n gbɛ ná nɔ gǔdo towe. A nǎ ɖu winnyá kɛntɔ́ nukɔn, kɛntɔ́ ná ɖu winnyá nukɔn towe. Bó ná nɔ yi nɔ xwé ɖaxó ɔ́ gbe. Ɖó ayixa towe wé, mɛ ayixa tɔn wé ɔ́, nǔ ɖagbe wɛ nɔ mɔ. A xɔ 150 000 gbé ɔ́, a yi Alada ɔ́, 450 000. Alada fí, 450 000. A zɛ sín goudron jí bó sɔ́ ali kpowun ɔ́, é ná xlɛ́ we fí ɔ́. Bɔ mɛ bǐ, é jló we a, é ba propriétaire terrien lɛ́ɛ bó kanbyɔ́ ɖɔ nyaví élɔ́ ka ɖó nǔ ɖo fí a? Bɔ è nǎ dó zǒgbé jí nú we. Alada nɛ́. Tɔ́rí ɔ́, ɖo ali ɖagbe ɔ́ tó, ali yɔ̌yɔ́ e blǒ é sín tó ɔ́, 450 000 gbanjo. Seku mǐtɔn fí, ɖo lycée ɔ́ gúdo, 700 000. Lycée ɔ́ gúdo, a ɖo fínɛ́, agbayikún lɛ́ɛ kpɔ. Lycée ví lɛ́ɛ bló agbayikún yětɔn, a lɛ̌ xɔ ɖo yě sí bó lɛ́ vɔ yi sa. Nyaví ɔ́ bí jí, a jɛ Zinvi ɔ́, 800 000. Zinvi e, 800 000. A jɛ Glexwé ɔ́, 800 000. A jɛ Zunja ɖo Káláví kan mɛ ɔ́, 450 000. Dǒja ɔ́, 1 million 500. Wěma yětɔn bǐ ko sɔgbe bɔ sin kpó nǔ bǐ kpó ko ɖo fí e mǐ ná jlɛ́ mi gbɔn gúdo din ɔ́, sin kpó nǔ bǐ kpó ko ɖo fínɛ́. Bɔ mi ka ylɔ́ yě ɖo téléfónu ɔ́, vǐ ɔ́ ná ɖɔ nú mi din, mi mɛ e ɖo xó ɖɔ mi ja nɔ dɔ jí ɔ́, mi fɔ́n lo. Ɖó nyɔ̌nu e nyɔ́ ɖɛkpɛ ɖó xó ɖɔ bó ɖɔ hun, bó ɖɔ cí, nyɔ cí, hwɛ mitɔn wɛ a? É ná lɛ́ ɖɔ fí e mi ná mɔ yě ɖe ɔ́, é ná lɛ́ ɖɔ nú mi. Amɔ̌ nyɛ ná jlɛ́ ɖokpó nú mi, ényí mi xweyǐgbe Akasátó ɖo mosquée ɔ́, mi gosín Kútɔ́nu ɔ́, amyɔ mitɔn mi ná kpínkpɔ́n wɛ, mosquée nukɔntɔn e mi ná mɔ ɖo fínɛ́ ɔ́, mi byɔ́ mosquée ɔ́ sín vɔ̌n mɛ ɔ́, alǒ ali ɔ́ tó fínɛ́ ɔ́, mi ná mɔ nǔ yětɔn. Mi ka lɛ́ wá Sainte Rita fí, bó zɛ Bessic sín Bessic sín fínɛ́ ɔ́, é ná ɖɔ numéro de téléphone nú yě. Lɛ̌ vɔ́ ɖɔ xó nú yě ná kpɔ́n gbe towe, nǎwe. Alors, comme je l'avais dit, Terre d'Espoir et Construction se trouve dans l'avant de la mosquée qui est au bord du goudron, non loin du marché d'Akassato. Et arrivé là, vous pouvez contacter le 91 01 13 57, le 91 01 13 57 ou le 66 23 30 30, le 66 23 30 30. Pour la population de la diaspora, ils peuvent nous écrire sur WhatsApp sur le 00 229 96 99 42 35, 00 229 96 99 42 35, ou nous écrire sur Facebook en tapant Sovitech. Arrivé à Cotonou, nous avons une annexe qui est en face de la banque Bessic à Sainte Rita, bien sûr. Et arrivé là, vous pouvez contacter le 91 01 13 58. Voilà. Merci beaucoup, Miss Joy. Tonton J, merci beaucoup. Je crois que maintenant, il y a de l'espoir pour nous qui n'avons pas encore un open temps. Mais attendez, vous m'avez pas dit quand vous allez passer pour prendre votre parcelle. Bien sûr, je suis dans cette lancée-là, en fait. Donc, il y a de l'espoir pour nous. Donc, nous passons bientôt, Rachi et moi, pour mettre un carré à notre nom. Ouais, c'est important parce qu'il ne faut pas seulement avoir sa SIM, hein, sa carte SIM en son nom et puis les autres choses. Voilà quoi. Merci beaucoup. Merci beaucoup, Joy. Merci, tonton J. Merci beaucoup. Alors, je vous reviens tout de suite avec Rachi. Elle m'a rejoint, Rachi, et c'est toujours un plaisir. Et tonton J aussi, hein, je l'ai gardé pour vous. Bien sûr, parce que justement, nous sommes en train de revoir un peu les choses et nous vous proposons à partir de maintenant, je veux dire, à partir de cette fois, de retrouver tonton J dans une spéciale rubrique dénommée Instant Tonton J. Tonton J, à tout à l'heure. Ok, à tout à l'heure. À saisir avec vous, Rachi. Voilà, qu'ils vous souviennent, il y a de cela quelques semaines, je suis venue ici avec un bijou, un joyau. Il s'agit bien entendu de l'absorbeur d'humidité Aéro 360 de la marque Rubson. On en a parlé, mais je suis sûre qu'il y a beaucoup de personnes qui n'ont pas vraiment saisi l'importance de ce bijou, de cet objet, de cet appareil. Et donc aujourd'hui, je vais demander à tonton J de se joindre à moi pour qu'on puisse mieux vous expliquer, pour que tout le monde puisse vraiment comprendre c'est quoi l'absorbeur d'humidité et pourquoi est-ce qu'il faut absolument l'avoir chez vous à la maison. Alors, avec tonton J. Oui, je vous laisse alors, vous nous expliquer et puis démonstration à l'appui comment ça se passe. Évidemment. On se retrouve juste après. Énɛ́ mɛ ce lɛ́ɛ mi, Instant Tonton J e ɖɔ nú mi wɛ mǐ ɖe ɔ́, nǔ e nyí anɔ̌núgbe mǐtɔn, gbe mǐtɔn e mǐ ko nɔ dó to mǐtɔn mɛ fí ɔ́, mɛɖé ɖó nǔɖé bó ná jlá, bó ná ɖɔ bɔ to bǐ ná se ɔ́, mi wá, mǐ ná yí mi, bɔ mi ná nɔ ɖɔ xó dó, bɔ mǐ ná nɔ klɔ́ dó, bó ná nɔ ɖɔ bɔ é ná nɔ jɛ jí nú mɛ lɛ́ɛ, bó xlɛ́ fí e mi ɖe, fí e mi nɔ ɖo to mǐtɔn mɛ fí ɔ́, mǐ ná nɔ ɖɔ. Énɛ́ wútu wɛ zɔ́n bɔ nǎjínɔ e ɖo akpá ce ɔ́, nyi kpó é kpó ná nɔ kpɔ́ bó ná ɖɔ xó e è nɔ ylɔ́ ɖɔ Sonimɛ́s sín xó nú mi. Sonimɛ́s énɛ́ ɔ́, mi bǐ ko tunwun ɖɔ nǔ e è nɔ sɔ́ dó gbá xɔ téwúngbéjú ná ɔ́, é wɛ é jɛ nɔ sa. Nǔ e nɔ gbá xɔ téwúngbéjú ná, tɔ́kúnnú vǐ sɔ́ sín nǔ lɛ́ɛ wɛ é jɛ nɔ sa, bɔ a sɔ́ dó wa azɔ̌ ná, a mlɔ́ ayǐ a nǎ dɔ́ amlɔ. É ɖó ɖɔ a mlɔ́ ayǐ bɔ nǔɖé ɖɔ gbloma, cí te bo kpɔ́n xɔ sɛ́ dó aga ǎ. Nǎwe élɔ́ kó wá bɔ bó ɖɔ Sonimɛ́s sín nǔ a hɛn wá lɛ́ɛ ɖɔ nú mi. É nyɔ́, tonton J, é ná cɛ nú we, bó kú dó azɔ̌ mǐtɔn. Énɛ́, gbǎví nǔkpɛ́nkpɔ́ntɔ́ lɛ́ɛ mi, Sonimɛ́s wútu wɛ mǐ wá fí. Mi ɖésú mi ko tunwun, tonton J ko ɖɔ din, Sonimɛ́s ɔ́, carré ɔ́ nɛ́ mǐ xɔ nɛ́, ya nɛ́ mǐ jí bó mɔ kwɛ́ bó xɔ ayǐkúngban ɔ́ nɛ́, mǐ ka ná gbá ján wɛ sín, mǐ ka ná gbá bónú mǐ ba nǔɖé ján bó zé gbá ná, é sɔ́ víví ǎ, vǐ lɛ́ɛ sɔ́ ná ɖu le tɔn ǎ. É wɛ Sonimɛ́s ɖɔ émí ná hɛn nǔ téwúngbéjú, nǔ e zǎn bɔ nǔ ɖěbǔ má ɖe wú ǎ, émí ná hɛn wá. Ntɛ́ lɛ́ɛ é ka hɛn wá? É ɖɔ émí hɛn tôle wá, tôle galvanisée GKS. émí hɛn wá, bɔ é ɖo fínɛ́ wunmɛ wunmɛ tɔn, é ɖó 014 tɔn, é ɖó 017 tɔn, é ɖó 016 tɔn, lobo lɛ́ ɖó 023 tɔn. A yi fínɛ́ a nǎ mɔ. Kpɔ́ gégé tɔn ba a ɖe a, é ná sa nú we. A lɛ́ ba kléwún tɔn, é ná sa nú we, é vɛ́ nǔsisa ɖěbǔ ǎ. É wá ɖɔ émí gosín fínɛ́ ɔ́, émí hɛn hunjɛ́n ordinaire mǐtɔn GKS ɔ́, émí hɛn wá. Émí hɛn hunjɛ́n mɔ̌hunkɔtɔn wá. A yi fínɛ́ ɔ́, é ɖó wunmɛ wunmɛ tɔn mɛ, 2 millimètres ɖo fínɛ́ káká a lɛ́ mɔ 3 millimètres, 4 millimètres, é ɖo fínɛ́ káká sɔ́ yi 15 millimètres, bɔ a ba kpɔ́ gégé tɔn, é ná sa nú we. A gosín fínɛ́ ɔ́, é lɛ́ hɛn pointe galvanisée GKS wá. Marque GKS ɔ́ jɛ́n ɖo zo ɖu wɛ mɔ̌ mɛ. É hɛn wá, bɔ mi yi fínɛ́ ɔ́, mi ná lɛ́ mɔ xɔ, bɔ mi vɛdó é vɔ wɛ sín, é nɔ lɛ́ kɛ́ɖɛ́ bó nɔ gbá xɔ nɛ́. É hɛn fer à béton wá nú mǐ. Fer à béton téwúngbéjú é hɛn wá nú mǐ. É hɛn 6 wá, é hɛn 8 wá, é hɛn 10 wá, lobo lɛ́ hɛn 12 wá. Kú jɛ́n mǐ ná dó nú dǎwe énɛ́ ɔ́, lobo lɛ́ hɛn tôle bacalu, é wɛ é hɛn wá nú mǐ gɔ́ ná, bɔ mǐ yi fínɛ́ ɔ́, mǐ ná mɔ. Bɔ mǐ ná mɔ, mǐ ka ná mɔ mètre ɖě mǐ ná mɔ, mǐ ná mɔ 0,14 millimètre tɔn ɖo fínɛ́, de dimension. É ɖo fínɛ́ kpɔ́ gégé. Tôle mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, a yi fínɛ́ bónú a ba gaga tɔn ɔ́, yě ná jlɛ́ nú we. A ba kpɛví tɔn ɔ́, yě ná jlɛ́ nú we. Nǔ e ba mi ɖe ɔ́ bǐ ɖo fínɛ́, bɔ é ɖɔ émí gosín GKS jí ɔ́, émí kún ná wɔn marque DDS ó. Mɛ e yí wǎn nú marque DDS ɔ́ wá fínɛ́ ɔ́, é ná lɛ́ mɔ étɔn. Tôle galvanisée DDS ɔ́, é ɖo fínɛ́, é dó nǔ ɖěbǔ wá nu ǎ. É ɖɔ 0,14 tɔn ɖo fínɛ́, 0,17 tɔn ɖo fínɛ́, tonton J, nǔ wɛ hɛn wá nú mǐ ǎ. Má ɖɔ xó ɖokpó nú mi ǎ, mɛ e ɖɔ mǐ ɖe din ɔ́, dǎwe ɔ́ tunwun yɛ̌yi kpowun bɔ yɛ̌yi vɔ wɛ. Xó ɔ́ jɛ́n nɛ́. Bacalu ɖo fínɛ́, bacalu ɔ́, tlítlí tɔn wɛ nyí 14 millimètres ɔ́. Ényí a ka ba mètre a ba wɛ, è nǎ sɛ́n nú we. È nǎ sɛ́n nú we bɔ mɛ e nɔ gbá amǐsaxɔ wɛ a, mɛ e nɔ gbá azɔ̌mɛxwé ɖaxó ɖaxó lɛ́ɛ wɛ a, mɛ e nɔ mɔ projet ɖaxó ɖaxó bó nɔ bló lɛ́ɛ wɛ a, mi wá fínɛ́ bó nú ɖěbǔ ɔ́ hwe dó mi ɔ́, mi ná mɔ. Pointe tɛ́ mi ka biba, galvanisée wɛ a, pointe ɖě tɛ́ ba hwɛ ɖe, nǔ tɛ́ ba a ɖe bó yi gɔ̌n tɔn bó ba kpo. Mi kɛnklɛ́n hwlɛ́n d'é, bónú 2018 lɔ ná fó wɛ ɔ́, mi ná ɖɔ dǎwe élɔ́ wɛ zɔ́n bɔ un gbá xɔ lóo. Dǎwe élɔ́ wɛ zɔ́n bɔ un gbá xɔ. É ka ɖɔ má lɛ́ ɖɔ xó ɖokpó nú mi. Xó e ɖɔ má ɖɔ nú mi wɛ nyí ɖɔ ényí mɛɖé lɛ́ɛ ɖe bɔ gannɔkɛ yětɔn kpɛn, bɔ yě ko nɔ kú dlɔ̌ ɖ'ayǐ ɖɔ á, un ɖo gbɛ ma kú ɔ́, nyi lɔ ná ɖó quincaillerie ɔ́, hǔn é yí gbe bó zán lɔ dó akɔ́n, vɛ̌ ko ɖó gǎnjɛwú, a wǎ gɔ̌n tɔn ɔ́, é ná bɛ́ nǔ tɔn lɛ́ɛ bǐ dó titan mɛ, bɛ́ sín nǔ e ko ɖó é bǐ xwí jí, fer wɛ a, nǔ ɖěbǔ, bó ná kɔn kɔn nyi xwé towe gbe, bɔ a sa fó ɔ́, a nǎ sɛ́ akwɛ́ tɔn jó n'i. Nǎwe, fítɛ́ mǐ ka ná mɔ yě ɖe? Fí ɖě yě ɖe lɛ́ɛ, fí lɛ́ɛ bú ɖěbǔ ǎ. Yě ɖo Étoile Rouge. Ní a lɛ́ lɛ̌ dó alikpléhɔ̌nkántɛn Étoile Rouge tɔn bó xweyǐgbe Tɔkpá, yě ɖo amyɔxwé fínɛ́. Alǒkan yětɔn fínɛ́ tɔn ɔ́, 95 68 04 04, é wɛ nyí alǒkan yětɔn fínɛ́ tɔn. É ka lɛ́ jló we bónú a yi Tɔkpá ɖo Sogema gúdo fínɛ́ ɔ́, a nǎ lɛ́ mɔ yě. Alǒkan yětɔn fínɛ́ tɔn ɔ́, 95 03 09 58, é wɛ nyí fínɛ́ tɔn. Bɔ mɛ mǐtɔn e ɖo azɔ̌vɛ́ lɛ́ɛ din ɔ́, yě ná vɛdó ɖɔ é wɔn yě wɛ sín. É wɔn yě ɖěbǔ ǎ, yě ɖo dɔ̌n ɖésú, ɖo arrondissement sín nukɔn fínɛ́ wɛ yědɛɛ lɛ́ɛ ɖe. Bɔ a mɔ numéro fínɛ́ tɔn ɔ́, a nǎ wlán 95 45 34 69. Yě mɛ e ɖo Bɔ̌yí kɔn lɛ́ɛ ɔ́, un ko ɖɔ mi ɔ́, un kún sixú wɔn mi ó, ɖó mi wɛ nyí mɔ̌ bɔ un nyí mɔ̌. Yě ɖo axi ɔ́ tɛ́ntin, fínɛ́ wɛ yě ɖe. A yi fínɛ́ ɔ́, a nǎ ylɔ́ numéro 95 15 63 10, yě ná sɔ ylɔ́ nú we. Kɔ́mɛnu lɛ́ɛ, yě ɖo château d'eau ɔ́ kpá tútútú fínɛ́, yě bú ɖěbǔ ǎ, 95 40 97 38. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, mi zɔn hoo bónú mǐ ní yi Sonimɛ́s. Mǐ yi Sonimɛ́s ɔ́, mǐ ná mɔ kɔ́ dó sa fún, ɖó nǔ ɔ́ nɛ́ mǐ ko xɔ nɛ́. É nɔ víví bó nɔ dɔ́ jí ǎ. Sonimɛ́s ɔ́, nǔɖé wɛ ná we ba ɖu. Mɛ ce lɛ́ɛ, é jɛ́n nɛ́. É jɛ hweɖévonu ɔ́, mi wá ɔ́, mǐ ná yí mi, bɔ mi ná jínjɔ́n ayǐ, bó ná jlá nú mitɔn. A si nɔ dó dɛ̌nji, a si nɔ dó fluflu ɖé, a si nɔ dó gbe ɖěbǔ. A ko wá Quoi acheter jí ɖo rubrique Instant Tonton J ɔ́, gbe e jló we a nǎ dó fínɛ́. Lě e è ɖɔ gbɔn nú mǐ é nɛ́. É ná cɛ nú we. Bó wá yi xwé gbe, nǎwe élɔ́. Dǒ gbe nú mɛ lɛ́ɛ nú mì. Ɖɔ nú Sonimɛ́s ɔ́, mǐ ɖo te kpɔ́n ɛ. A sɔ́ wá téwúngbéjú ɔ́, mi xɔ mɛ mama. Papa ɖé wɛ ná dó kú ná mɛ. Papa wɛ ná dó kú ná ǎ. Sonimɛ́s wɛ ná dó kú ná. Ah, Sonimɛ́s, adǎma cí o nú we. Énɛ́, a mɔ bacalu yětɔn a? Ɛhɛn, mètre e un ɖɔ wɛ è sɛ́n nú mì. Hunjɛ́n wɛ a, fer à béton wɛ a, nǔ a ɖɔ bǐ, yě kɛ́ɖɛ́ wɛ un zán ɖo fí. A mɔ nǔ ya mɛ, ényí a lɛ̌ mɔ tôle tɔn ɔ́, couleur bleu ɖe, couleur rouge ɖe, couleur e jló we ɔ́, couleur wɛ è nǎ bló nú we. Ényí a ja xɔ xá towe gbá gbé ɔ́, tôle tɔn GKS ɔ́ wɛ a, DDS ɔ́ wɛ a, é kɛ́ɖɛ́ wɛ a nǎ zán. Ado wɛ nɔ hu, é kɛ́ɖɛ́ zán gbé ja. É nɔ hu yě ǎ. Pour tous vos projets de construction, adressez-vous à Sonimès, Sonimès, des produits 100% béninois, des tôles GKS et DDS de différentes dimensions, des bacs alu disponibles en plusieurs couleurs et adaptables à vos besoins, des pointes, des fers à béton et fils de fer. Sonimès, c'est des produits certifiés par la CRNTP. Disponibles partout. Contact Cotonou 95 68 04 04. Sonimès SARL, la qualité fait notre force. Énɛ́ mi ce lɛ́ɛ mi, lanmɛ mitɔn ná nɔ ganjí, xɔ mitɔn mɛ ná nɔ xúxú jí, xɔ mitɔn mɛ ná hwɛ́n wǎn flíflí, bó ná nɔ ganjí ɔ́, mǐ ko lɛ́ xo kan tɔn nú mi. Élɔ́ ɔ́, yovo nɔ ylɔ́ ɖɔ absorbeur d'humidité. É wɛ nyí Aéro 360. Ényí a ɖǒ nǔ élɔ́ bɔ é ɖo xɔ towe mɛ ɔ́, lě e xɔ mɛ nɔ fá, bɔ awu mɛtɔn e sɔ́ kplá nǔ kɔ ɔ́ bǐ xwíí nɔ cí ɖě, bó nɔ ɖó nǔ wěwé ɖo wútu, bɔ xɔ mɛ nɔ fá, bɔ lanmɛ nɔ nyí wɛn énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, nǔ élɔ́ ɔ́, é ɖíe, é ná xlɛ́ mì lě e è nɔ bló gbɔn ɔ́, è nǎ hun. Mi mɔ lě e è hun é a? È nǎ sɔ́ nǔ élɔ́, énɛ́, bó sɔ́ dó xo tɔn mɛ, bó zín atá nɛ́. Ée atá kpowun ɔ́, nǔ e ko nyí fífá ɖo xɔ towe mɛ, bó ná dɔn lanmɛ wǔfyɔ́nfyɔ́n, bǐ ná bú sín xɔ mɛ, bɔ xɔ mɛ ná jɛ xéɖéxéɖé. Température e mɛ a nǎ nɔ bó dɔ́ amlɔ ɔ́, é ná régler température ɔ́ nú we, bɔ xɔ towe mɛ sɔ́ ná fá, alǒ nǔglɔ́ fí ɖě ko cí amamú kétékété ɔ́, é nɔ gbɔn nǔ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ, ɖó sin kplé fífá ɖo xɔ mɛ din ɔ́, é wɛ nɔ dɔn énɛ́ lɛ́ɛ wá, bɔ xɔ mɛ nɔ fun hwa, xɔ mɛ ná fun hwa, xɔ mɛ ná nyɔ́, a mlɔ́ ayǐ ɔ́, a nǎ se wǎn ɖagbe, jɔ ɖagbe ná byɔ́ awɔntín towe mɛ, a nǎ dɔ́ amlɔ, a nǎ dɔ́ amlɔ jɛ amlɔ, bɔ a nǎ sɔ́ afɔ nyi mɛ jí, énɛ́ nǔ ɔ́ ɖíe, nǔ e mi ná xɔ é ɖíe, absorbeur d'humidité. Aéro 360, mi vɛ́ xɔ, é ɖo akwɛ́ ɖé jí ǎ, 9000 francs kpowun wɛ. Fítɛ́ mi ka ná mɔ ɖe? Mi si mɔ ɖo fí ɖě zɛ Quoi Acheter wú ǎ. Quoi Acheter sín tɛnmɛ jɛ́n mi ná mɔ ɖe. Fítɛ́ mi ka ná mɔ Quoi Acheter ɔ́ ɖe? Mi gosín Gbɛjlómɛɖé, 16 ampoules ɔ́ kɔn, bó wá xweyǐgbe Sainte Rita. Mi ná mɔ, mi zɛ ali ɔ́ tlóló kpowun ɔ́, mi ná mɔ Quoi Acheter ɔ́ sín plaque ɖo gbaja ɖo fínɛ́. É wɛ gba ayǐ ɖo fínɛ́, é wɛ xɔ fínɛ́ bó ɖe. Mi lɛ́ gosín CEG ɔ́ sín dɔ̌n bó wá xweyǐgbe Gbɛjlómɛɖé ɔ́, mi vɛ́ ɖo amyɔ mitɔn mɛ kpɔ́n ɔ́, mi ná mɔ yě. Énɛ́ mɛ, é ná Ɖɔ numéro téléphone ɔ́ nú yě nú mì ná. É ná cɛ mi, tonton J. Mi já xɔ Aéro 360 de la marque Rubson ɔ́, mi ná ylɔ́ alǒkan 96 80 73 80, 96 80 73 80. É vɛ́ axi ɖěbǔ ǎ, 9000 francs CFA. Bɔ xɔ mitɔn mɛ nɔ xéɖéxéɖé, xɔ mitɔn mɛ gosín fífá jí, vǐ lɛ́ɛ nɔ ɖo yěɖée dɔn wú wɛ, alǒ xɔ mɛ nɔ fá bɔ è nɔ jɛ kpɛ́nkpɛ́n jí. É fó, xɔ ɖó xɔ towe mɛ. Xɔ mɛ ná nɔ xú, température ná nyɔ́, bɔ vǐ towe lɛ́ɛ ná nɔ ganjí ɔ́, température ná nyɔ́, bɔ hwi kpó asi towe kpó vǐ lɛ́ɛ kpó bǐ ná nɔ ganjí ɖo xɔ mɛ ɔ́, nǔ e ná ná mi é ɖíe: Aéro 360, absorbeur d'humidité. Yovo wɛ ɖɔ mɔ̌. Mi cí te bo yi Quoi Acheter bo yi xɔ. Parfois, un geste simple fait naître une grande innovation. Découvrez le nouvel absorbeur d'humidité Aéro 360 de Rubson. Son système unique fait circuler l'air à 360 degrés pour 40% d'efficacité en plus. La nouvelle Aéro 360 de Rubson est un partenaire bien-être qui purifie votre espace vital. Dites adieu aux allergies, aux mauvaises odeurs, à la moisissure et à tout type de condensation. Disponible à Quoi Acheter Store au prix promotionnel de 9000 francs CFA. Infoline 96 80 73 80, 60 09 58 58. Aéro 360 de Rubson pour une maison saine. La santé, c'est aussi avoir de ces choses-là qui vous apportent le sourire et qui vous font rire aussi aux éclats, hein. C'est très, très bon pour la santé. C'est pour cela que nous allons aller à la rubrique Karika avant de clôturer cette émission. La note d'humour de Quoi Acheter. Voici Karika. Et si juste après, vous ne nous retrouvez plus, c'est que c'est fini pour ce numéro de Quoi Acheter. Rendez-vous la semaine prochaine. Nyɛ wɛ nɔ wlí bic, bó nɔ dɔn wá kɛ́ jí. Bó nɔ ɖo céké dans le quartier, bɔ vɛ lɛ́ɛ mɔ yě nɔ ɖi nǔ. Moi, cherche pas meuf, yě ní vɛ́ mɔ yě bó ɖi nǔ. Un nɔ ɖo dídá ce mɛ zán kéze kpɔ́n nyɛ mɔ nɔ. Bonsoir. Mɛ ɖě a jǎ kplá wá bó ɖɔ a? C'est moi. Tɔ́ towe ɖo xwé ɔ́ gbe. Ah, il est ton paquet là-bas. Toi, tu fais rire. C'est ton paquet. Allez. Hey. Ah, xɔ́ntɔn towe ɔ́ ɖíe a? C'était moi. Oui. Ouais. Ah. Ça va très bien. Ouais. Ah. Tɛ́ a gosín? Je suis de l'autre côté de la rue, là. Tɛ́ nyí nɛ́ a dó é? C'est Destroy. Tɛ́? Destroy. Tɛ́ ka nyí toto bo lɛ́ afɔ dó kɔ é? Ah, Amadi Noir Zomé. Amadi Noir Zomé. Je suis artiste, quoi. Artiste wɛ nú we a? Ah oui. Artiste, tɛ wɛ zɔn bló ta? Acaju. Ah, balẹ̀ fi ẹnu wé a? Papa fait trop rire. Dehors, hɔnto. Papa, nyɛ nɔ sí pan ɔ́ mɛ. Tɔ́n sín xwé gbe. Il dit que c'est moi qui a pris pan là. Ɛ kan jí ví ɔ́, kan ko tɛ́nwe lɛ́ɛ bǐ. Ná hu we. Amadu ná zɔ mɛ. Ná ɖe vǐ e xo dó mi bǐ tɔn.